Abo to Tipra Motha na chini raja no chwng naisabani hi chwng no naisalai to tongjago. Tau subu sok bai jal ha. Chini khe ani problem khe hai se. Chini yang ni hingkha hingkhe twi ble sojak. Joto no ang sabai jago. Twi no kaisa bebosta khlai robai jadi hinwi. Aswk kok. Tipra Motha ayuk. Tipra Motha ayuk. Bubagra ki. Bubagra ki. Hambai, tini sal belai nangkukmani sal. Tini salmari hingkhe 18 tarik November 2025. O salni sanja jorao, sarwi sal kwchang jorao, Waimira VC under ni Barai Kwpla kamio kaisa tini chwng joining program khlai mankha. Tipra Mothani wngwi dal bidal party ni phaiya karwi ha dopha jati tei thwiyasakni bangwi tanglai sinai hini borok changwari khawi tini okai twi. Borok tini sakha, agi kubun party o tongphuru kwbangma assurance rwjakha, phiyaba kaisa sano implement khaijakya. O phainai rok totally family wngkha 11 family, voter hwnkhe 29 voter. Oborok bepakno BJP party yakarwi tini chini Tipra Mothani bana eba Maharajani khorangno khnawi tini phaikha. Aborokno ese ang Waimurani observer hisabwi borokno lamjago tei borokni loge tongnai. Aswk sini bai thakya. BJP songrok, dak BJP songrok Torbang kamini chini takhuk 70 bosor cross khaijak kwnwino nok roya hwnwi, government scheme nok roya hwnwi kasomani no DM bai kok salaiwi borokno nok provide khai mankha. Teibo miya phoro oro Barai Kwplani Uttor Colony aroni chini bukhuk khoroksani nok, takhukni nokno nukha. Aswk condition haya, phiyaba o BJP rok sikri sokro khaio. Tei kwbangma tini joining khainani tongmani, borok sikri mani bai tini nio joining phaibai maliya. Phiyaba aswk bai bathak tongya. Tini oro jotoni regional president, secretary, YTF ni, TWF, main party ni joto changwari khawi ongkhajak. Tei elakani joto takhuk bukhurok kha baksa khe ongkhajak. Bwskangni salo upcoming election o, VC election wngkha hinkhe oroni o kainwi kaitha uncontest bai seat dokhol khainai hinwi swmai tangwi jotono tiyar wngwi ongkhalaikha bo se. Tini o joining program ni bisingtwi lukurokno srai srai message rwo. Jotono hambai. TWF.